äge. Hästi on ära värvitud punaseks. Ah!
saad elatud. Jumal. See on juba. Aga see oli nagu ikka töötamine juba. Seda, mida sina ei teinud, tegi mina või? Jah, kõik need igavad sirged lihid, mida me sõidame, on ju. Seda on siuksed. See oli päris. See kõik on okei. Aga ratas või kõlest. Sinna siin abi vaja. Oh jah. Panen põlu alla. Ja pidi seda ära. Ma tundub, et siit edasi ei saa. Targetus. 1, 2, 3. Tõrva kui sügav see oli rampi. Tõrva on see reed. Ma ei proovi kõige hullem olla. Seiklust ka. Kasakult ära, et läheb rada mulle. Jah. Õigus seal on.
Tule, ma läks ilma tagasi. Tule edasi, et nii parem olla. Võib! Ciao!